Nyuj nrau si yuav cas noj nyuj nrau liam lawm. Nyuj pav na phooj ywg Xaiv Kawm tus yuav sab Nab Nce no na. Cas, xyov. Ua rau peb muaj siab li. Yeej nrau xwb kub no na, nrau kiag li no. Yuav pom nqa, yuav pom nqa. Ces saib na, saib leej twg ua tsaug tus twg nej na. Ob tug no ces nyuj muaj koob nrov npe nrau ib yam nkaus los na. Saib yuav nrau li cas na. Los ze tiag tiag lawm kwv tij lawm. Txav dab me ntsis, txav koj koj na. Tsis nqa li thiab. Ob tug no ces nyuj txawj thiab nyuj txawj mas yeej yuav tsum pom qhov zoo saib xwb na. Saib txias txias na kwv tij na. Pom qhov twg xwb, yeej saib txog qhov xwb ces. Nrau ntev no, tso siab. Tam no ces cov tswv ces tawb tseeb tsheej hauv na. Peb ces sab nraum no twb tseeb tsheej na. Nrau ntev no mas chob tsis tais. Tsis nco qhov muag daj mas tsis tawm na. Siv ntaj mas siv ntaj. Nyuj kub thaiv los yog txhob thaiv mas nyuj txawj thiab nyuj txawj ces nrau no xwb mog koj. Ntawd twg mas nws chob nws tsis tshua nqa. Chob xwb os. Nplees plab yog khuam nkaus plaub ya kev qhov lawm thiab. Kub no mas saib zoo na, hais tias thiaj pom qhov zoo saib xwb na. Tam no ces nyuj muaj pus xab kas na, muaj koob nrov npe los na. Yog lawv ua kiag sab kub los nws yog kub no na. Ob tug no xwb no na. Npau kaim nplaum los, npau kaim nplaum os. Npau kaim mus nrau, qhov twg pem tas, daig kiag tes lawm na, daig pais tes na. Daig pais tes na. Pav tsis nqa ces pav yuav nyog. Cas tus tid cas mus nyob ces li. Saib txav tiag, saib, ua rau tus hnav tsho liab tom ko txav deb me ntsis. Lub tshav no muaj tsis nkaus thiab ces tus pav tseem xias tau hnyav zog los tau zam txiv na. Mus kaij nws muab kaus nyom haib dau na, ko lem caj dab na. Tus no tau yeej kiag. Phooj ywg Paj Lis Vaj nyob rau Npab Les xeem Vis Lais tus tau yeej na. Pav Looj Ceeb ces ua siab tawm hnub no ces.